Аллитерация. Кибелістің полған на строказы пір тапсағнаң пасталчатханы. Алыптығ нымахтардағы аллитерация. Аллитерация в героических сказаниях. Алло. Алло, кемдір телефон хыринда? Алло, кто у телефона? Аллығ. Широкий, просторный. Аллығ кӧгенек. Широкое платье. Аллығ класстар. Просторные классы. Аллығ чазылар. Обширные поля. Аллығ істіліг. Смотрите, істіліг. Аллығ істіліг устағҷы. Терпеливый руководитель. Сірер аллығ істіліг кізее чуғаннығ кізізер. Вы добрый, отзывчивый человек. Аллығ сағыстығ. Дальновидный, буквально с просторным умом. Аллығ чол. Пожелание счастливого пути. Буквально просторная дорога. Аллығ чӱректіг. Добрый, отзывчивый. Аллығ чӱректіг поларға. Быть отзывчивым, добрым. Буквально с просторным сердцем. Алмас. Чылтыраң паза пик аарлығ тас. Алмаз. Бриллиант. Улуғ алмас. Большой алмаз. Алмазный. Алмас тас. Алмазный камень. Алмас хылыс. Булатный меч в сказках. Алмах. Алмағы. То же, что албах. Алмах саа. Фольклорная сила. Аннаң азыра парарға арығ кӱзі албинча, алмах саа читпинче. Алмахай. Долг. Алмахайға пастырған кізі. Человек, обременённый долгами. Алны. Употребляется в форме принадлежности. Перед, передняя часть чего-либо. Кӧгенек алны. Перед платья. Хаңаа алны. Перед телеги. Алның кӧр. Смотри перед собой. Фасад. Тура алны. Фасад здания. В значении послелога. Перед кем-либо, впереди чего-либо. Кӧріндіс алнында. Перед зеркалом. Алнымда тур. Встань передо мной. Тура алнында. Перед домом. Чон алнында. Перед народом. Харах алнында. Перед глазами. Отряд алнында. Впереди отряда. Таң алны. Перед рассветом. Кізі алнын аларға. Заступаться за кого-либо, защищать. Алныма турҷаң кізі чоғыл. Некому за меня заступиться. Алны кисті. Передняя и задняя сторона чего-либо. Тураның алны кисті. Передняя и задняя сторона здания. Алны кистін кӧрінерге. Оглядываться вокруг себя. Алны кистін пілінмес. Неосмотрительный о человеке. Алны кистіне турарға. Вставать в защиту кого-либо. Алны кистіне чӧрҷең кізі. Устная слуга, служанка. Алны кистін китенерге. Быть настороже. Буквально впереди, сзади остерегаться. Алны кистінде изел чӧрерге. Льстить кому-либо, виться вокруг кого-либо, угождать. Алнында, наречие, впереди. Пионерлер алнында парчалар. Пионеры идут впереди. То же, что алында. Алнында хакастар пічік пілбеҷең. Раньше хакасы не знали грамоты. Мының алнында син удаа килҷеңзің. Прежде ты чаще приезжал. Ізік алнында тағ ӧсчедір. Одың сығарғаны. Загадка. Перед дверью гора растёт. Заготовка хвороста. Алнындағы. Находящийся впереди кого-либо, чего-либо. Передний. Алнындағы комната. Передняя комната. Алнындағы отряд. Передний отряд. Предшествующий чему-либо. Революция алнындағы чуртас. Дореволюционная жизнь. Прежний. Алнындағы туста. В прежнее время. Алнындағы чылда. В позапрошлом году. Алнында пурунда. То же, что алнында пурунда. Алнынзар, наречие. Вперёд. Алнынзар парарға. Идти вперёд. Алнынзартын, наречие. Спереди. Алны соо. Перед и зад. Передняя и задняя сторона чего-либо. Алны соо пір. Что спереди, что сзади одинаково. Алны соон пілінмес кізі. Человек, не думающий о последствиях. Алой. Первое значение. Чылығ чирлерде паза комнатада ӧсчеткен чоон пӱрліг ӧзім. Алоэ. Алойны. Алойны кізілер ибде им идерге ӧскірчелер. Люди выращивают алоэ у себя дома как лекарственное растение. Алой пӱрі. Алойный лист. Алой турғызарға. Ставить алойный настой. Алой. Второе значение. Междометие. Удивительно, поразительно. Возглас удивления. Алой, хайдағ тӧӧйлер! Поразительно, как они похожи. Алорах. Лесной конёк. Алорах чирде уя салча. Лесной конёк вьёт гнездо на земле. Алтас, алтазы. Пистолет шестизарядника. Сравните ас, первое значение. Алтығ. От алтирға, перешагивание. Алтай, алтаец, алтайский. Алтай ипчі, алтайка. Алтай кізі, алтаец. Алтай тілі, алтайский язык. Алтай, второе значение, фольклорное. Горная страна, альпийские луга. Алтай сынның алтында суғ чалбағы ах суғ ахча. У подножия гор течёт река, течёт широкая из рек Белая река. Алтайлығ, фольклорное, гористый. Алтайлығ чир, гористая страна. Алтым, шаг. Пір алтым даа итпеске, и шагу не ступить. Шаг. Единица измерения. Турадаң ибге 20 алтым. От дома до юрты 20 шагов. Алтынарға, алтын. Садиться верхом. Атха алтынарға. Садиться верхом на лошадь. Тӧге алтынарға. Садиться верхом на бревно. Алтынып мӱнер аттығ пол, азыран чӧрер тамахтығ пол. Фольклорное. Пусть будет у тебя всегда верховой конь, пусть у тебя всегда будет еда. Тимір адыма алтындым, тимір тінінең тудындым. Тракторист, трактор. Загадка. Сев верхом на железную лошадь, я схватился за железный повод. Тракторист, трактор. Алтындырарға. Алтындыр. Понудительное от алтынарға. Посадить верхом кого-либо на лошадь. Помочь кому-либо сесть верхом на лошадь. Оралдай апсахты пис кізі алтындырча. Пӧрік кискені. Загадка. Старика Оралдая пять человек подсаживают на коня. Надевание шапки одной рукой. Алтирға. Алты. Перешагивать. Алтап чӧрерге. Ходить и перешагивать через что-либо. Табырах алтирға. Быстро перешагнуть. Иркін алтап изен пирче. Переступив через порог, богатырь здоровается. Алтолаң. Числительное, собирательное. В количестве шести. Шестеро, вшестером. Аның палазы алтолаң. У него шестеро детей. Алтолаң полғабыс. Нас было шесть человек. 60, числительное количество, 60. 60 сӱрмес, 60 косичек. 60 кӧгнең айландырча, 50 кӧгнең индірче. Фольклорная богатырша. 60 мелодиями напевает, 50 мотивами заливается. 60-ҷы, 60-й. 60-ҷы чылы парир. Идёт 60-й год. Алты, шесть. Алты сан, цифра 6. 650, 650. Алты харындас, шесть братьев. 6 частығ пала, ребёнок 6 лет. Алты хыллығ чадығанны арғыс идіп, мин парчам. Сделав шестиструнный свой чатхан, верным товарищем в пути иду. Алты харах, карты, шестёрка. Алты, второе значение, употребляется в форме принадлежности. Низ, нижняя часть чего-либо. Орған алты, место под кроватью. Пол алты, подпол, подполье. Стол алты, низ стола. Тура алты, нижняя сторона дома. Хас алты, место под обрывом. Алтыма мӱнген ах сарадым. Фольклорная. Мой верховой соловый конь. Буквально мой соловый конь, который подо мной. Подножие, окраина. Аал алты, окраина села. Ах сынның алты, подножие Белой горы. Под, из-под, внизу. Кӧзенек алтында, под окном. Стол алтынаң, из-под стола. Тағ алтында, под горой. Тура алтында, внизу, в нижней стороне дома. Чир алтында, под землёй. Алтымда кічиим чоғыл, ӱстӱмде улиим чоғыл. Младше меня нет у меня ни брата, ни сестры, и старше меня нет ни брата, ни сестры. Алтына тӱзерге, оказаться в проигрыше, попасть впросак, буквально вниз упасть. Чатхан тастың алтына суғ даа ахпаҷаң. Пословица. Под лежачий камень и вода не течёт. Алтылығ, с шестью. Пір алтылығ, число дробное, одна шестая. Алтын, золото, золотой. Тоң алтын, чистое золото. Алтын табарға, находить золото. Алтын аралығ, позолоченный. Алтын чайындылығ, покрытый золотом. Алтын унағы, золотой песок. Алтын узы, мастер по золоту. Золотой. Алтын ахча, золотая монета. Алтын чӱстӱк, золотой перстень. Алтын час, золотые часы. Алтын чағылығ кипті кизерге, алтын тайахты таянарға. Надеть одежду, расшитую золотом, опираться на золотой посох. Переносное, золотистый, жёлтый, светлый. Переносное, золотой, хороший, прекрасный. Алтын кізі, золотой человек. Алтын пуғдай, золотая пшеница. Алтын сас, светлые волосы, золотистые волосы. Алтын хол, золотые руки. Алтын суу, позолота. Тіріг алтын, самородок. Алтын хасчаң чирге парыбызарға. Бесследно исчезнуть, умереть, буквально уйти в землю, где копают золото. Астаан кізее алтын кирек чох. Голодному и золото не на пользу.